Kechengsi manja press club executive meeting amai kettle from IBLong maikang nipon. Pini phai kuni ni phai ingkora ke thomani manja hawar angkang birta pacetak asai claim rapet aferang ke kedo an chingrum pet pen kedam tang phai kunia ciklo ni phai kresir kep ani manja press club thir thip pen amang patek pondet aphet kechengsi aparman bang phuamai mate first manja press club executive meeting amai kettle demonstration farm IBLong mai padopon lapen ingtang rak lapen thir thipen manja press club kapachari pon jiaphan khinde depin pen chedon sar pen diliphan se aphan maiphu arpu pekpon Karbi Hills Life apherang ke claim abang phu Mangal Singh ingti kathar aphan si kongchun bang mate secretary arpu pekpon don maiphu sarlong ki han se lapen indrajit teron rapchun bang Joy Singh senar lapen amrit timunga tuma phan si pekpon pachathang chun bang arpu Sanjit Tisu Game and Sport arpu Deboram Kathar Organizing Secretary Junson Trongpi Dihin Chunbang Elvin Timung Lapen Probinson Crow Dihin Rimbang Arpu Momita Senar Pia Phansi Pekpon Sahem Chunbang Bidya Singh Timung Lapen Abiri Kropi Aphansi Pekpon Rajesh Hanse Aphan Klembang Phu Arpu Chedon Sarpen Pekpon lo Lapen Ingtang Rakpen Manja Press Club Ahin Pen Hawar Longri Longpat Rongrop Atok Ano Arat Akiduk Kisung Kiboy Lapen Ason Abirta Pirthe Somindar Adang Along Ahok Pet Abirta Kepachet Tak Pipon Thek Jiaphan Kemang Padosi Sai Kiklem Jiaphan Chisikpon lo Manja Pen Introjeteron Report Karbi Daily News Manja Kettle Farm IBL Kechengsi Manja Press Club Executive Amai Padu Polo Ilutuna Manja Press Club Amhang Patek Polo ke November Chiklo 19 is Amhang Patek Polo Amhang Patek Datan Pini Kechengsi Manja Habar correspondent Mate Kaprek News Channel Dokan Pen Chingrum Pepen Ningsi ke Dorabji La Penjakong Orang Acarjap Thibji lapen Bisirik Kacipacoy pen Rada Farman Karjap pen dilitum Rada Joyni Rada Farman Sai ke claim ponje phamilitu Chingrum si ini adak dilitum me padopon ilok masih ini me padopon lagi kecengsi lo masih dilihin melasi pacingpon itu masih dili secretary dan kero paper pen lo pen ini lama so platform pen lakar pen long Dangan itu lama jam hoi pen pacini pon mana pacetak pon lantu ke lalu jadi itu kita dan 19 Friday Arni itu mana manja press club senang pen itu invite saya sih thora sorry take pon say pon lo ase that ini manja hawar along declare ongidan sudah itu si room sing labang so bang patek pon so pen apa itu cingwa pon je Executive Padonaji medali pen penajone presiden pen khasi ini padopono masih lalu nitum ke damtang gitu niki ke claim pon kacirap pon labangso isi platform tu naik bersih bang lo masih non bang ke bang jilang pen bang itu bang isi platform dulu pasti kado wis tamel dak pensi dampo lapen labangso aklap pensi tu lain-lain je pupe pensi kamera pe dano pe po sini thelo la sini lam te bagla si than chini